سلام به همه شما خوبان دل انگیزان، خوش اومدید به مستر گیم تیوی و پوشش مراسم پلی استیشن استیت آف پلی که در اون قراره بر اساس چیزی که خودشون گفتن درباره بازی گران توریسموی 7 صحبت کنن و گیم پلی جدیدش ازش پخش کنن. ولی خب احتمال داره که چیزهای جدید دیگه هم ببینیم، چون گفتن که برنامه نیم ساعته. حالا در این نیم ساعت که کلش احتمالاً قرار نیست که همش گران توریسموی 7 پخش بشه، احتمال زیاد شاید بازی های جدید دیگه رو هم از سونی ببینیم یا بازی هایی که قبلا معرفی شدن گیم پلی های جدیدی ازشون ببینیم. و حالا سعی میکنم در جایی که امکان پذیر هست تا جایی که به ویدیو لطمه نخوره ترجمه همزمان هم ارائه بدم و ترجمه کنم قسمت هایی که لازمه لایک و سابسکرایب یادتون نره، مخصوصا اگر دوست دارید که موقع رویدادهای جدید و پخش رویدادهای گیمینگ جدید مثل این استیت آف پلی یا رویدادهای مایکروسافت اونها رو ببینید و به صورت ترجمه فارسی اونها رو ببینید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید که از انتشار ویدیو جدید بهتون اطلاع داده بشه. همونطور که در تصویر میبینید 2 دقیقه مونده به شروع مراسم، 2 دقیقه و 40 ثانیه و من هم منتظرم که شروع بشه و با هم اون رو ببینید. پس با من در ادامه این ویدیو همراه باشید. شروع شد یک تریلر جدید، احتمال زیاد همون گران توریسموی 7. بله، نوشته ترکیب گیم پلی و سینماتیکه و روی پلی استیشن 5 ضبط شده. من تا اونجایی که تریلر ها رو دیدم بازی قشنگیه، یعنی یک نوع شبیه ساز مسابقات رانندگیه. Hello everyone, I'm Kazunari Yamauchi, producer of the Gran Turismo series. Today I'm here to give you an update on our latest game, Gran Turismo 7, releasing March 4th, 2022. میخوام یه آپدیت بهتون بدم Over its 25-year history, the Gran Turismo series has demonstrated a serious love and respect for cars. What's more, Gran Turismo 7 represents the 25th anniversary of the series. احترام میذاریم 25مین سالگرد این بازیه میگه و خیلی ماشینا برام مهمه. Gran Turismo 7 will represent the pinnacle of the GT journey. We think of it as our most complete GT to date. میگه این کامل ترین بازی GT so that those who have never come into contact with automotive culture until now can really get to know the deep, rich world of cars. میگه بیشتر از این هیچ بازی نیست که اینقدر به ماشین اهمیت بده، دنیای ماشین ها. Our aim was to create a driving simulator that all players can enjoy. میخوایم که یک شبیه ساز ماشین بسازیم رانندگی که همه بازها ازش لذت ببرن. Gran Turismo fan or brand new to the series, I think Gran Turismo 7 will be enjoyable for everyone. امیدواریم که برای همه لذت بخش باشه این بازی، برای هر سن و سالی یا The history of cars is long and the world of cars is massive with lots of attractive cars contained within. میگه ماشین های زیادی داخل بازی هستن. For GT7, we have prepared over 400 cars from automobile brands around the world. میگه 400 تا ماشین، بیش از 400 تا ماشین در بازی وجود داره. We've also prepared 34 locations from around the globe with over 90 layouts. 34 لوکیشن در تو کل دنیا میگه برای بازی وجود دارن و 97 تا لی‌آوت. More tracks and cars will be added in future online updates. در آینده هم میگه با آپدیت ها ماشین‌های بیشتری بهش اضافه میشن. Now let's take a closer look at the GT7 player experience. میگه بیایید الان نگاه نزدیکتر بندازیم به تجربه بازی‌بازها از این بازی. خب ورلد مپ. Here's the new map screen. اسکرین مپ بازی این. The map is a menu that allows access to the various features in Gran Turismo 7. میگه یک منوی این مپ که به شما دسترسی میده. was to create a paradise. Almost a vacation resort that celebrates car culture. ویژگی های بازی میگه اینجا یک نوع بهشت بازی باز هست و بهشت ماشین سوار است. When you begin the campaign, you'll use provided in-game credits to purchase a compact car. وقتی بازی رو شروع میکنید بهتون کردیت کامل کافی داده میشه تا یه ماشین بگیرید، بخرید. قسمت کمپین بازی. ببینید الان ماشین رو خرید. You'll then progress through the campaign by participating in races, unlocking new cars, and by tuning and upgrading your vehicles for better performance. شرکت کردن توی مسابقات و ارتقای ماشینتون در کمپین پیشرفت میکنید.
This is ultimately the classic GT campaign mode, but GT7 has more to offer. میگه این قسمت کلاسیک بازیه ولی GT7 چیز بیشتر از این هم داره. اون چیزی که گفت میگه قسمت کلاسیک از GTه اون کمپین. ببینیم منوی بازیه. One new feature is the Gran Turismo Cafe. یک ویژگی جدید This کافه will be the هست میگه. center of the map in Gran Turismo 7. در مرکز نقشه گران توریسموه این کافه که ویژگی جدید بازیه میگه. Here at the cafe, players will be given a car collection menu. میگه یک منوی ماشین بهشون داده میشه، کالکشن ماشین در کافه، مثل منوی غذا مثلا. You complete each menu by winning races and championships while exploring this car resort. میگه هر منو رو با شرکت کردن در مسابقات و تمام کردنشون کامل میکنید. این رو بهت نشون میده. ماشین بهش جایزه داد. Sometimes the people who actually designed those cars will appear to talk about the design in person. یا حتی افرادی که اون ماشینا رو طراحی کردن بعضی اوقات میان که خودشون در مورد اون ماشینا صحبت کنن. By completing menus for a variety of car collections at the cafe, players will naturally come into contact with the history of cars and the culture behind them. یه با این کار و تمام کردن این مراحل مردم به فرهنگ و تاریخچه این ماشینا بیشتر آشنا میشن. بازها. اینم برند سنترال، ببینیم این چیه؟ Brand Central is a shopping mall where a player can purchase new cars. میگه مثل یک Here, ماله players can که purchase میتونید roughly 300 car models from 2001. ماشین خریداری کنید اینجا. بیشتر از 300 ماشین رو میگه میتونید اینجا خریداری کنید. Automotive manufacturers from around the world have assembled here. میگه همه شرکت‌ها سازنده ماشین اینجا نمونه دارن. مثل یک شاپینگ مال که میتونید اونجا خرید ماشین انجام بدید. یادتون باشه که اینم برای پلی استیشن 5 ضبط شده این گیم پلی. And not only are there showrooms for purchasing cars, there's also a museum for each manufacturer where you can learn about the history of individual brands. یه موزه هم در مورد هر برندی وجود داره که میتونید در مورد This تاریخچه اون is a اطلاعات museum بگیرید. of Porsche, مثلا این موزه پورشه است میگه. and it begins with the birth of Dr. Ferdinand Porsche establishing his own design firm. میگه که با طراحی‌های اولیه همون فرد مؤسس پورشه میتونید آشنا بشید اینجا مثلا. Gran Turismo 7 also houses a world of used cars. میگه ماشینای دست دوم هم داره. At the used car dealer, players can purchase cars for more affordable prices. میگه توی قسمت ماشینای دست دوم میتونید ماشینایی رو بگیرید که خیلی ارزون ترن. However, some very popular used cars may be sold at an even higher price than when they originally came out. ولی بعضی از ماشین دست دوم میگه حتی شاید با قیمت خیلی These بالاتری include از the Japanese sports cars of the 90s that are seeing a قیمت big boom in اولیه‌شون popularity worldwide. فروخته بشن. مثلا ماشینای نادر شما فکر This کنید. car lineup will be updated and changed slightly every day. این هر روز آپدیت میشه این خط ماشین های دست دوم. این هم قسمت ماشین افسانه‌ای فکر کنم نوشته بود. Certain iconic cars have marked their names in the history books. Even after 100 years, their allure will never fade. The legendary car dealership specializes in these types of famous vehicles. ماشینایی که حتی بعد از صدها سال میگه اسمشون گم نشده و هنوز معروفن. در این فروشنده اینا رو میفروشه این قسمت از بازی، مپ بازی. این ماشین مثلا خیلی قدیمی مثل جیپ و اینا رو نشون داد. In the world circuit, you'll have access to a variety of tracks. At launch, GT7 will feature 34 locations and over 90 layouts. میگه در اول 34 تا لوکیشن در کل دنیا This برای includes مسابقه دادن real وجود world داره، and fantasy circuits. از جمله پیست‌های مسابقه دنیای واقعی. Legendary fantasy tracks from past GT games such as Trial Mountain, Deep Forest, and High Speed Ring return for GT7 with stunning modern visuals. و میگه قسمت‌های قدیمی حتی بازی‌های جی تی هم جنگل و چه می‌دونم کوهستان اینا هم به بازی There are برگشتن various با races and گرافیک championships hosted بهتر. at each track.
The circuit experience activity can help you learn these tracks. میگه بتونید این پیست‌های مسابقه رو هم یاد بگیرید با سرکت اکسپریانس یا همچین چیزی گفت. In the custom race mode, you can combine things like weather conditions and AI cars of your choice to create personalized races. میگه میتونید شخصی سازی هم کنید، این پیست‌های مسابقه رو خودتون به صورت شخصی بسازید، آب و هوا رو تغییر بدید، ماشینا رو خودت، پرچم همه کشور اونجاست. این مسابقات واقعیه با بازی‌های واقعی. ویژگی‌های بصری و شبیه سازی. جلوه‌های بصری. Completely recreating beautiful cars is the essence of the Gran Turismo series. میگه ساختن The ماشین‌های PlayStation 5 version of GT7 features photorealistic graphics using ray tracing. میگه ساختن ماشین‌های واقعی هدف ما بوده، شبیه به واقعیت و با استفاده از ری تریسینگ میگه این کارو کردیم. منظورش واقع گرایانه بودن بازی از لحاظ گرافیکی. Ray tracing aims to more accurately depict lighting and reflections. ری تریسینگ نورپردازی و The انعکاس‌ها رو بهتر application that is میکنه. most suited for may actually be in the expression of cars. This is because the shiny surfaces of cars reflect the world around them. یعنی به خاطر اینه که سطح شفاف روی ماشین‌ها دنیای دور و بر With رو ray منعکس tracing, میکنه. graphics of Gran Turismo make a jump into the next dimension. یه با ری تریسینگ یک قدم به بالاتر رفته گرافیک گران توریسمو مثل نسخه‌های قبلی. ببینم که انتظامی رفت ری تریسینگ به کار بره. زمان و شبیه سازی آب و هوا. The color of the skies and the shape of the clouds you see every day are determined by the energy of the sun, the earth itself, and the condition of the atmosphere that surrounds it. رنگ ابر و آب و هوا و اینا میگه به واسطه If you look at it on a انرژی global scale, خورشید و اینا air وقت containing روز و moisture اینا from the تعیین میشه. oceans flows into the continents. That air is warmed by the Earth's surface, heated by the sun, which produces ascending air currents. The air containing moisture will continue to rise in altitude due to this current, and once at a certain altitude and temperature, creates the clouds you see in the sky. او در راجع به تشکیل ابر و آب و هوا اینا صحبت میکنه که چطور ابرها تشکیل میشن و In GT7, we have simulated the process of how these clouds are formed. میگه شبیه سازی کردیم نحوه تشکیل ابرها رو. Based on a vast amount of meteorological data, temperatures, humidity, and air pressure specific to each region, میگه رطوبت و گرما و آبهای مخصوص به هر ناحیه skies in رو Japan will change like they do in Japan, and شبیه skies in سازی کردیم. California will change as they do in میگه آسمون California. ژاپن مثل آسمون ژاپن تغییر میکنه، آسمون امریکا مثل آسمون امریکا تغییر میکنه. اینطوری شبیه The سازی Gran کردیم. Turismo series has always placed an importance on starlit skies at night. میگه توی گران توریسمو همیشه ستاره ها In تو آسمون خیلی GT7, مهم we've بودن aimed for an even higher quality of expression. و GT7 میگه حتی کیفیتش از این هم بیشتر شده. Starry skies seen in specific locations at certain dates and times will be drawn using a simulation that includes not just stars, but even planets. میگه شبیه سازی The طوری moon بوده will که rise حتی and set in the same way that the sun rises and sets. سیاره ها هم شبیه سازی شدن، ماه و خورشید و اینا. The color of the stars will change depending on whether the atmosphere is clear or hazy. میگه رنگ ابرها بسته به جو Time که changes and weather روشنه یا نه simulations تغییر are میکنه. expressed in the scenery and light. که این هم بر روی صحنه و نورپردازی These تاثیر factors میذاره. can affect atmospheric and surface temperatures. میتونن بر اتمسفر و دما تاثیر بذارن. And by doing so, affect the tire grip, engine power, and strength of the جالب این slipstream میگه effect, بر integrating with the automotive physics simulation. استکاک ماشین ها، تایرها و قدرت موتور اینا هم تاثیر It میذاره. اینا هم rains and the surface becomes wet. وقتی که همه Puddles جا form in locations that are prone to them, یا the rain خیس ends. میشه مثلا and the surface starts to dry from the areas that tend to dry first. میگه The مثلا areas بعضی with puddles will remain wet the longest, جالبه میگه بعضی جاهایی and که these مثلا kinds of آفتاب changes will occur naturally. بهشون میزنه سریعتر خشک میشن و جاهایی که مثلا چاله چوله داره اینا One دیرتر simple خشک example میشن، of آب this weather داخلشون میمونه. simulation is the rain cloud radar that many players will be familiar with. اینا رو توی GTA هم تقریبا دیدیم این چیزا که داره میگه. Players can look at this display and predict the coming weather to a certain extent. میگه بازی‌باز میتونه از این برای On a خودش huge استفاده circuit کنه به like the نفع خودش. Nürburgring, it can rain on one part of the track while being sunny on a different section.
یا مثلا میتونه در یک قسمت از پیست آفتابی باشه، قسمت دیگه بارونی باشه. Gran Turismo is a real driving simulator. حالت We always ریپلی. place the same level of importance in being able to watch your driving in a replay as we have with the fun of driving. میگه میتونی به اندازه خود This high رانندگی quality جذاب replay باشه این mode is ریپلی. also present in GT7. این احتمالاً ریپلی دیگه. ریپلی کردن موسیقی. We have developed a new music replay that dynamically generates a replay camera to match the background music. میگه این موسیقی ریپلی رو Unlike past با replay modes where the cameras were fixed on the track, camera positions and image cuts are now generated randomly every time to match the music, allowing you to enjoy a different camera replay every time you run it back. میگه دوربین با ریپلی هماهنگ میشه. Now, let's show you part of the music replay. رو ریپلی موزیکه این. احتمالاً اگه این قسمت رو پخش کردم شاید موزیکش رو قطع کنم به خاطر کپی رایت. میگه موزیک با خود ریپلی هماهنگ میشه، یعنی یه جورایی میگه هر بار که پخش میشه این ریپلی بسته به نوع دوربین که از چه زاویه‌ای میگه موزیک متفاوت پخش میشه. حالا نمیدونم منظورش دقیقاً چیه. بگم احتمالا منظورش از اینه که مثلا یک تصویر که تغییر میکنه یه صحنه میره روی صحنه دیگه، مثلا موسیقی هماهنگه با اون حالت ریپلی که بسته به صحنه‌ای که نشون میده موسیقی تونش مثلا ریتمش تغییر کنه. از راست یا چپ میگه، از جلو یا حتی از بالا یا پایین ماست. Our earlobes and the difference in the speed at which sound reaches our left and right ears in order to determine where that sound is coming from. همین دیگه، برای تشخیص دادن اینکه صدا از کجا میاد. میگه این 3D audio is a technology that recreates these sensations. میگه تکنولوژی که این حس رو برای شما بازسازی میکنه. Here's a quick demonstration of some of the sounds of GT7. میگه این یه نوعشه، ببین گوش کنید. از این طرف اومد ماشینه قشنگ، همش از این طرف میاد صداش. بارونه از بالا میاد، از این طرف میاد، ماشینا هر کدوم از یه طرف رد میشن. جالبه. حتما این قسمتشو با هدفون گوش کنید. جالبه. The tuning shop also returns in Gran Turismo 7. خب تونینگ و We have شخصی prepared سازی ماشین. approximately 60 types of performance parts per car. میگه 60 نوع شخصی سازی برای هر ماشین تقریبا میگه موجوده. یه همچین چیزی گفت. By combining these, you can change the performance and overall driving experience as you like. به هر طور که خواستید میگه میتونید تجربه رانندگی رو برای خودتون Let's actually try شخصی it. سازی کنید. This is a first generation Volkswagen Beetle.
The People's Car, designed by Dr. Ferdinand Porsche, is a rear-engine car, which is fairly rare nowadays. Let's try tuning this car. ماشین ولکسواگن میگه میخوایم که تونینش کنیم، ببینیم که چی میشه. بکنم راستی و چپی فرق میکنه، اصلا یکیشون به ارتقا داده شده یکیشون نه، یا همچین چیزی باید باشه. ببینید این یکی سرعتش 60 کیلومتره، 60 مایل، این یکی 130 مایل مثلا. این یکی مثلا موتور ایناشو ارتقا دادن سمت راستیه، سمت چپیه نه، حالت استاندارد اولیه‌شه. ببین چقدر فرق میکنن با هم، چقدر جلو افتاد از این. آره اون یکی خیلی کند و هستی میره، این یکی که تونین شده به قول معروف ارتقا داده شده چقدر سریع میره. ببینم رنگش، حتی رنگ While tuning involves ترمز. changing a car's performance, car customization at GT Auto allows you to change its appearance. میگه ظاهرش رو هم میتونید تغییر بدید دیگه، در این صورت که Over میتونید 650 aerodynamic parts, 130 types of wheels, 1200 colors of measured paint data. You can go on forever with the numbers. انواع میگه رنگ But there are و several dozen تایر و types اینا of وجود parts per داره. car, totaling to several thousand customization parts. میگه چندین هزار قسمت شخصی سازی وجود داره برای ظاهر هر ماشین. You can even install roll cages and do wide body modifications. میگه میتونید قفس‌های داخل ماشین هم حتی بسازید برای جلوگیری از تصادفات که میسازن داخل ماشین. قبلش مربوط به سرعت و قدرت The ماشین بود، livery مربوط به editor for ظاهرش. decorating and painting cars has also evolved. نقاشی You کردن now ماشین. apply stickers to areas that did not allow sticker placement in the past. میگه میتونید استیکر بزنید به جاهایی که The قبلا limit to the number نمیتونید. of stickers that can be applied to the cars has also been increased. حتی تعداد این استیکرها میگه بیشتر شده که قبلا شاید محدودیت وجود داشت، مثل برچسب اینا که ماشین بزنید. GT Auto will include your familiar car wash and oil changes as well. کارواش هم داره میگه و تعویض روغن هم داره. یه کلا شبیه ساز کامل دیگه. Scapes offers a new world of photography دنیای عکاسی. and is in a mode where you can travel the world with your favorite car. یه میتونید توی دنیا با ماشین مورد علاقتون سفر کنید. جالبه. You can place the car of your choice in over 2,500 spots around the globe میتونید ماشینتون رو در 250 قسمت از and take دنیا هر جا که cutting خواستید edge HDR photos. قرار بدید و عکسای HDR بگیرید. ببینید اینا همه عکسایی که از بازی گرفته شده ظاهر. By combining true-to-life light information with photo effects, this mode allows high-level photographic expressions that are mostly impossible in real-life photography. میگه که یک نوع عکاسی رو فراهم میکنه که در دنیای واقعی واقعا این نوع عکاسی غیر قابل و غیر ممکنه. ببینید عکاسی واقعی هم همچین کاری رو نمیتونه بکنه. خیلی قشنگه، شبیه واقعیته. The race photo mode allows you to photograph races you've participated in. میگه فوتو مود Going to a real circuit to مسابقات هم take میتونه. photographs is a lot of work. But in GT7, you can photograph dynamic, beautiful shots that even professional photographers would struggle to take. میتونه with a عکسای much greater ease. پویا و دینامیک بگیرید، طوری که حتی عکاسی واقعی هم نمیتونید این عکس‌ها رو بگیرید. از مسابقات حتی میگه در حالت فوتو مود، در حالت عکاسی. ببینید این در حالت عکاسی گرفته شده. Gran Turismo 7 is also a creative tool our players can use to produce various content. Replays, photographs taken in-game, livery designs, and more. میتونید حتی کانتنت هم باش بسازید، میگه برای اونایی که ساخت کانتنت میکنن The مثل ما. showcase is a place where this content can be shared for other players to download. و میتونید جایی اونا رو شیر کنید که بقیه اونا رو دانلود کنن داخل خود بازی، مثل عکاسی و مثل اینا. Finally, please settle in for a look at some new Gran Turismo 7 gameplay. با میگه الان وقتشه که گیم پلی Our جدیدش رو closing ببینیم. segment shows 2 new features added to Gran Turismo 7. 2 ویژگی جدید که بازی اضافه شده.
در این گیم پلی The نشون داده music میشه. rally, where you enjoy music while you drive. And the music replay, that syncs replays the music. موزیک رالی و موزیک ریپلی میگه اینا به بازی اضافه شده. These are all real-time images captured on the PlayStation 5 console. میگه اینا برای پلی استیشن 5 ضبط شدن. یه قسمتش احتمالا کپی رایت داشته باشه، احتمالا این قسمتش رو باز موزیکش رو من عوض کنم یا قطع کنم. این فکر کنم موزیک رالی باشه. این هم موزیک ریپلی هست دیگه. یه جوری همینی که قبلا گفت دیگه، مثلا ریتم آهنگ با دوربینی که ماشین رو نشون میده هماهنگ میشه، همچین چیزی مثلا. این هم باز گیم پلی که برای پلی استیشن 5 ضبط شده. این باز باید موزیک ریپلی باشه دیگه، ریپلی کردن و تکرار مسابقه‌ای که انجام دادید از قبل. Thank you for watching. ممنون که See you on the تماشا track on کردید. March 4th, 2022. یه 4 مارس تاریخ انتشار بازی شما رو میبینیم در پیست مسابقه. ما فکر کنم همین بود. ما انتظار داشتیم که چیزای بیشتری هم نشون داده بشه علاوه بر گران توریسمو یا از GT7، ولی خب نشون داده نشد، فقط GT7 نشون داده شد. ممنون از شما هم که همراه من بودید و تماشا کردید این استیت آف پلی رو که گران توریسموی GT7 و GT جدید بود. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یک ویدیو دیگه از کانال مستر داد گیم تیوی. شما رو خدا عزیز می‌سپارم. خدا نگهدار.